Kukizo Council na Kangpokpui Fauraga by Road Chatpe Yaroi Haina Kihalavasu Chief Minister N. Biren na helicopter ki Kutang da Chatuna Senapati da Fangthokpa Rovenani Festival Saruk Yakhre. Ngasi isol ki pipa de ina chief minister ki phamsi mayam ki blessing de wari matungda aina go to hills hodokibus kari ge ina go to hills hodokibra har kanda matam mama single lebe chinau singat tampaki koi government siga ekhoi gi singi lam siga isam samna da badona tauba development gi lam da iso sotha badona tauba people to peoples connect what pa interaction what pa adugma mayam du thengrak podegi aina koi mayam gi blessing de gi aduga isor na sanbi podegi aina sek sem oi bugai go to hills side da tawra kanda village to village karai da kari wali kari sothari maramdi development manadana aduga mutual respect lainadana koi unity porpunga moi that was my target my mission koi masen amaga mutual respect lainadaba adu orga koi peace porpunga moi aduga punna manipur chakhotpa manipur mo ibanga moi habisi kanbadagi ai go to hills haurakanda lambi phattaba mayam infrastructure hospital gi leiramiba awatpa school gi leiramiba awatpa college gi leiramiba awatpa health service leiramiba awatpa mayam say last 7 years ta ai best level ai with my ministerial colleagues and MLAs ai honaraga landscape change ma tongbo honar yeah almost 70-80% mai pai lambi nang nahan gi Nitin Gadkari gi mayam thengna birongani 777 crore koi ukrul lagina technopol taba adagi maram peren road huji almost loiga dore sumai ta guna lambi thongi maram sida dik senapati gi in and around koi huji kan concrete road la ka dore concrete road oiraga dia koi at least 40 years de koi repairing to gobe paisa thada dobe tamilong chapiu hana gi tamilong du huji gi tamilong yang piu hana khongsang dagi na tamilong yongno phone bada it took around 3 to 4 hours huji just within 1 hours to yor lambi phara banina aduna sigi government na khara lokha charai si kari gino koi ainga saibu sakhotpa manadradi ekoi nungsinaba yaro aduga praja amaga khoi se self respect lainadradi aina mahelena ai mangai rena chalagadi aduna ekoi nungsinaba porpungam aduna ekoi mutual respect aduga equal development madudai dai change bani aduna go to hills or matungda go to village haidna amuk hapa kana village to village kari walige khara development mayam doi hona bani